Dia saudaranya juragan, lu akuin apa saudara lu ini gua. Juragan. Ah, ini tuh. Emang kenapa? Kacamatanya kayak itu. Iya. Kayak apa? Saya biasa main golok. Main golok. Ya, gitu kok. Oh, ini makan tepung. Golok. Iya. Golok. Maaf, Om, Iya. ya. Di sini jangan banyak-banyak buka mulut. Emang kenapa? Bukan suka ada banyak nyamuk, ya. Terus suka ada laler, ya. Juga, Om juga di sini baik-baik. Di sini di sebelah ini banyak anak tuyul, ya. Iya. Rin, urusin ya, Rin. Ini. Urusin dulu, Rin. Ini. Urusin, Mak. Ini, juragan mau mana? Urusin dah. Gua udah nggak mau urusan. Ya, silakan ya, Om, ya. Iya. Mau apa minta sama Nini, Om, ya? Iya. Iya, Om, ya. Lah, sama ipar begitu. Urusin nasi. Beres, Om. Melaunya siap-siap. Jangan ketinggalan sambal pakai terasi. Jangan khawatir, Om. Yang buat Om saya udah sediain yang empuk-empuk. Yang empuk-empuk tahu. Engkuk. Jangan khawatir, Om. Lagi Om jangan, pokoknya Om tenang aja, ntar juga saudaranya datang ke sini. Nasi siap-siap. Nasi saya siapin. Apa sih? Selebetnya udah ada. Oh, kok ini selebetnya bawa? Emang udah bawa siap. Jadi nasinya belum ada, selebetnya udah siap. Udah siap di kantong. Ini apa nggak kena kalau selebetnya aja kita makan? Alhamdulillah. Makan dulu. Pokoknya Om tenang, nanti di dalam saya selesaiin. Iya. Saya rapi-rapiin buat Iya. Om makan. Iya. Yang penting ini taruh aja dulu, jangan sampai. Buruan, siapa yang itu? Tadi, dulu-dulu datang ke sini. Saya jadi punya teman. Nah, itu nyonya. Ini nyonya. Bagus ketemu saya, dia jadi nggak keder. Coba kalau nggak ketemu saya, kemana tau dia pergi? Siapa yang ketemu lu? Ini kakaknya nyonya. Siapa? Ini, Kakak gue? Iya. Lu makhluk dari mana lu bilang kakak gue? Pergi. Ini rumah Aji. Suruh pergi. Lu bagaimana sih lu? Ini bukan saudara gua, pergi. Ini yang di situ cariin ini orangnya. Bukan. Bukan. Nyonya, dia bilang dia nyari saudaranya. Dulu sabar dulu. Dia nyari saudaranya, dia bilang saudaranya nyonya gitu. Dia saudara gue. Iya. Dari mana sih lu gua nggak punya saudara? Juragan juga udah ketemu sama dia. Neng, anaknya mana anaknya? Anak siapa? Anaknya kan yang 5. Enak aja amit-amit cabang bayi. Lah. Belum punya atu-atu acan. Rin. Orang belum punya anak dikata 5. Belum. Belum. Masih perawan. Perawan itu yang tadi ketemu, Iya. itu suaminya nyonya. Udah ketemu sama juragan? Udah sama juragan. Udah. Saudaranya juragan? Dia saudaranya juragan. Lu akuin apa saudara lu ini gua? Juragan. Ini tuh. Lu ngapain lagi lu? Lu jamu-jamu makanan kayak gini? Hah? Pakai dijamu saudara. Ini bukan saudara gua. Saudara gua orang yang gemuk. Hah? Gemuk? Iya. Lah, ini mah kurus. Anaknya 5, ini bukan. Begini. Nyonya, dia bilang dia mau nyari saudaranya. Dia bilang katanya rumahnya ini. Saya kira ini saudaranya nyonya. Enak aja salah alamat lu, enak aja gua nggak punya saudara. Oh. Saudaranya kayak apa, Pak? Orangnya gemuk. Gemuk? Hitam. Iya, hitam. Cerewet gitu orangnya. Iya. 100 untuk situ. Satu-satunya tadi 200. Rin. Belum dibayar. Ini agak rasanya. Pak, suaminya namanya siapa? Nah, suaminya namanya Siapa? Orang insinyur dia. Insinyur? Iya. Insinyur apa? Insinyur. Bangunan? Enggak, itu adanya kan gemuk, Iya, hitam, iya. cerewet. Iya. Suaminya bukannya yang namanya Pak Dirman. Iya, 100 untuk situ. 100 lagi apa sih? 200 sama gua belum dibayar, saya bayar orang lu bagi ya. Lakinya kerjanya insinyur. Insinyur apa? Insinyur sepeda. Oh, Rin, kalau gitu salah alamat Pak Dirman sama Bu Eti kali. Juragan! Gan! Bang, Juragan! ini siapa? Bilang jangan suka bohong, betul nggak, Rin? Barang antik kamu museum ada antiknya. Abang, dia bukan apa-apa kita. Ini Dia saudara? salah alamat. Hah? Bukan saudara saya. Bukan. Habis? Dia saudaranya orang sebelah. Hah? Abang gimana sih? Saudara saya orangnya gemuk. Nah. Gemuk. Anaknya 5. Nah, pindah gelombang. Palanya botak-botak. Ya, nggak salah lagi. Oh. Pasti kan sebelah. Iya. Nothing, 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 nothing. Nah, ini anterin nih perabotan tua ke sebelah. Nah, sekarang gini. Sekarang. Ayo kita. Ayo, ayo, udah kayak makan lagi. Ayo, sana. Gini, gini. Di sono makannya lebih enak. Iya. Ada pete. Iya. Ada jengkol. Iya. Ada sambal. Iya. Pasti Enak senang. nggak? Iya. Enak, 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 enak. Hei. Mata-mata. Bukan. Mata-mata. Bukan. Kalau bukan mata-mata, kenapa nggak ikut baris? Saya lagi kerja. Ah, kerja tinggal. Baris ikut saya. Kerja. Baris saya nggak bisa. Namanya nanti saya ajarin. Itu namanya berpartisipasi. Salah. Partisipasi. Partisipasi. Oh, kalau ikut baris? Iya. Jadi saya ini kerjaan saya nanti. Tinggal. Wah, ngapa-ngapa jadi begini. Mau nggak? Ayo. Bunuh jenderal. Mau. Kalau nggak mau saya kompak. Oh. Tembak tuh. Kompak ini mah. Emang saya sepeda kempes. Ayo, ayo. Ayo. Mesti ikut. Iya. Ah, ini ngapa jadi macam apa ini? Saya di mana? Dulu belakang lu. Siap. Maju jalan. Halo, halo Bandung. Ibu kota Pariaman. Apa-apaan ini? Halo Bandung. Ibu kota kenangan. Halo, halo Bandung. Ibu kota Pariaman. Halo. Pasukan barisan siap. Hadap Hadap kiri gerak. Kiri. Ya. Rapi. Ya. Termasuk bisa saya, Jenderal. Ya, mas bisa. Bagus. Bodoh. Mulai berhitung. 1, 2, 3, 4 sama situ. Saya jangan hitung. Nanti ntar kalau nasinya 3 bungkus, situ nggak keduman, nggak mau. Oh iya, boleh. Pasukan, siap. Tangan kanan, gerak. Hei.